דאכט זיך מיר ער האט געהייסן פיני, א נידעריגער, אנדערע א מעטער דרייסיג, ווען ער איז געשטאנען איז ער א מעטער דרייסיג געווען, א קליינטשיגער, אבער א קול האט ער געהאט, א באריטאן אויסערגעווענליך, א כלל ער האט געמאכט קאנצערטן, די אידן אין ניו יארק זענען געווען זייער ארעם, זיי האבן געארבעט דארט שניידעריי און שמאטעריי און פארשידענע זאכן, האבן נישט געהאט קיין געלט, ער האט געמאכט ער האט געמאכט קאנצערטן דארט אין גרויסע אולמות, אין א גרויסן קאנצערט זאל, אבער זיי האבן נישט געקענט באצאלן די אנדערהאלבן דאלאר, 2 דאלאר וועגן א בילעט, וועגן א כרטיס. איז מען צוגעגאנגען צום גבאי, מען האט אים געזאגט, פיני, טו א טובה, קום אמאל צו די ארעמע אידן פאר א quarter, פאר רבע דאלאר, א פערטל דאלאר, זיי וועלן, יעדער איינער וועט געבן א פערטל דאלאר, קום דאווענען מעריב. האט מען אפגעשטעלט אז מען קומט אין א וואכן טאג 9 אזייגער אויף דער נאכט, פיני דער גרויסער חזן וועט קומען דאווענען מעריב. די שול איז געווען מפוצצת, אויס פול, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ גארנישט, און מען ווארט ס'איז ניין, ניין א פערטל, 9:20, נישטא, פיני איז נישט געקומען. הכלל נאך א האלבע שעה, א גוטע האלבע שעה, קומט פיני, ער איז א נידעריגער, א מעטער דרייסיג, קומט ער מיט א שיקסע 2 מעטער הויך. די חברה האבן נישט געוואוסט וואס צו טון, די גבאים זענען געווארן משוגע, זיי האבן נישט געוואוסט, ער ברענגט, ער קומט דאווענען און ער ברענגט א שיקסע. זאגט מען, קומט מען צו צו אים, זאגט מען אים, פיני, וואס איז דאס? וועגן וואס האסטו געבראכט די שיקסע? זאגט ער, אונז האבן נישט אפגערעדט אז אז איך וועל דאווענען מעריב? זאגט ער, יא אוודאי, זי וועט מיר העלפן ביי השכיבנו. יא, און איצט.